Mythologie, la clématite. Mais Angélie. Première partie. Hervé est jardinier. Il cultive des fleurs et des légumes. Il a planté, tout contre le mur nord du jardin, une clématite. Chaque jour, Hervé s'arrête auprès d'elle. Il remet les tiges rebelles en place, et de l'ordre dans le feuillage. Bonjour ma belle. Tu m'aimes? Oui, Oui, comment? oui, beaucoup. Tu n'aimes que moi? Non, mais surtout toi. Elle fait bruisser ses feuilles, dans un souffle d'air. Elle sait lui plaire ainsi. Ce matin, Hervé est pressé. Tu as mis ton costume de ville. L'interpelle la clématite. Tu pars longtemps? Non. Un jour, ou deux, au plus. Ne t'inquiète pas. Des averses sont annoncées. Tout ira bien. Tu as raison de changer d'air. Il faut voir le monde. À très bientôt, ma belle. Hervé est revenu. Il longe le mur nord, en sifflotant. Alors, c'était bien cette balade? Demande la clématite. Oui, merci. Tu es toute fraîche ce matin. Tu l'as dit. J'ai failli crever. Une nuit glaciale. Et bien sûr, je n'avais rien aux pieds. Je suis désolé. À genoux, il examine la tige fibreuse. C'est bon, c'est bon. La rassure Hervé. Je ne demande pas grand-chose, juste un peu d'attention. Les beaux jours sont là. Au bout du jardin, la clématite a fait une fleur, une tache rose, délicate sur le mur gris, dans les feuilles tendres. Hervé ne l'a pas encore vue. Il est tout à son potager, Pour le reste, on verra demain. dit-il, en s'étirant. En se retournant, Hervé la voit, enfin. Bravo. Tu as la première fleur du jardin, la première de l'année. Merci, mais je l'avais déjà hier. Excuse-moi, je devais être ébloui par le soleil. Tu te souviens, le ciel était presque sans nuages.
ébloui par tes tomates. Tu as passé ton temps à les tutorer. Et que je t'attache par-ci, et que je te pince par-là. Tu te montes la tête? Je ne peux pas les laisser s'écrouler, ramper jusqu'au radis. Et moi, mes tiges s'en mêlent, mais ça n'a pas l'importance. Dans ce méli-mélo, comment veux-tu que je fasse d'autres fleurs? Doucement, s'il te plaît. Je vais ajouter du fil. Tu pourras t'enrouler, à ta guise. Le jardinier tend le fil. La clématite se glisse sous son bras. Il sursaute, et lui dit gentiment. Que tu es sotte. Ça y est. Les pieds de tomates ont poussé droit. Les salades et les choux sont débrouillés et repiqués. Les petits pois montent à l'assaut des rames. Hervé est très occupé. Il a à peine salué la clématite. Elle est pourtant bien jolie, dans la lumière douce du matin. De loin, elle le regarde, maussade, le guette, le surveille. Une mésange vient se poser sur elle, puis une deuxième. Leurs cris en attirent d'autres. Et à chaque sautillement, leurs petites pattes la chatouillent. Elle rit. Une partie de cache-cache s'engage. Elle fait la folle. Elle ouvre des passages, dans lesquels s'engouffrent les oiseaux. Puis, elle les referme. Ça se balance, ça bruisse de partout. Elle s'ébroue d'un grand frisson. Allez oust, dehors. Les mésanges s'envolent. Elle est épuisée. Le jardin est dans l'ombre. Hervé lui dit. Bonsoir. Elle n'entend pas. La clématite dort. Aujourd'hui, le jardinier reçoit des visiteurs. Il montre, il commente, il déterre, il met en pot. Alors, bien dormi? Demande la clématite. Rien, pas de réponse. Monsieur fait des ronds de jambes. Tu pourrais au moins me présenter. Pense-t-elle. On va voir ce qu'on va voir. Elle se met en boule, bascule en avant, ça va craquer. Ça craque. Un clou jaillit du mur. Le fil vibre, et se détend, en sifflant.
Hervé abandonne ses clients. Il accourt. Qu'est-ce qui t'arrive encore? Il attrape, à bras-le-corps, la masse végétale. Et la suspend, comme il peut. Aïe, tu m'écrases. Hervé remet le clou en place, en plante un second, et fixe solidement le fil. Ça va tenir. Tu m'as fait une de ces peurs. Si tu t'occupais un peu plus de moi.